Kan bulletin ah khan tuihsun ih kan thupi ding Jonah bung 2 a kekkuaimi nun thluasuah ti kha tuihsun ih Pathian thu kan ruahkhawm dingmi si. Jonah bung 2 cang 1 le cang 9, cang 10 parah ṭhum aw in Pathian thu kan ruatkhawm ding si. Pathian ṭongkam kan siar ding. Jonah bung 2 cang 1nak hmaisa ah ka run siar ding. Jonah cun ngapi pum sung ihsin Bawipa a Pathian hnenah thla a cam. Jonah cun ngapi pum sung ihsin Bawipa a Pathian hnenah thla a cam. Bung 1 pumpi ah Jonah khi thla cam a cam duh lo. Bung 2 cin ciah in thla cam thok. Culen cang 9 le cang 10 ka run siar peh ding. Sikhalsehla kei cun na hnenah lungawinak hla thawn thawinak ka lo pe ding. Ka thukammi cu ka kimter ding. Rundamnak cu Bawipa ih hnen ihsin a ra, tiah a ti. Cule Bawipa in ngapi a fial ih Jonah cu leilung parah a luak sal a si. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah pek ciami kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Tuihsun kan thupi kha a kekkuaimi nun thluasuah ti si ding ih, a liamcia netabik sermon ah khan Jonah bung 1 hmangin thungai lonak rahsuah timi Pathian thu hlawmawknak kan nei ih, a series deuh vekin tuihsun ah bung 2 sungah caan kan hmang ding ih, voi hnih voi khat ahcun pastor in pulpit ihsin kan sermon tikah hin thazaang peknak lam hoi kan ti kei cu, ih forhawknak lam hoi tla hi kan sim ṭheu. Pathian ih duhdawtnak tla uar zetin kan sim ṭheu. Nain cu lawng hi a rak tawk lo. Kan ṭhansohnak dingah hin, kan mitvannak dingah hin minung hin a thlum lawnglawng tla hi a rak ngah lo. A thak, a thur, a kha, a al, a zate in kan rak ṭul. Cumi pawl kha kan nunnak ah a sinak ding vekin a um ciah ah khan harhdam le hrisel zetin kan um a si. Curuangah tuihsun ahcun bung 2nak sungah hin Jonah ih kekkuainak kan zoh ding. Jonah ih kekkuainak. Jonah hi kekkuai a ṭul tlat mai ih Pathian in a hmansal theinak dingah cuih kekkuainak tel ta lo hin Pathian in Jonah hi a hmang thei lo. Na nunnak le ka nunnak khalah rei tak Khristian a si cia kan si men thei. Kanmah le tlin tawkin kawhhran ah rak hmang aw zet zo tla kan si men ding. Rawngbawlnak ah a si lo len nasa zet in lut thuk zet tla kan si men ding. Amah lawngte cu kekkuainak timi hi Jonah ih nunnak in kan zoh a si len a pehpeh in Pathian hnen kan thlen hlan cu a khat tawkin kan nun ih um tengteng dingmi si. Curuangah minung hmuhdan le Pathian hmuhdan hi a bang lo. Minung hmuhdan leilung tlun tahnak ahcun a kekkuaimi thil rengreng cu ziangtin kan tuah ti si len thil thar kan lei, kan lungawi tuk, phone thar tla kan lei, a si lo len thil pakhatkhat a man khungmi kan sungsak zetmi kan lei. A kekkuai, a khing, a khem, pakhatkhat a siat a si le cu minung cun ziangtin kan tuah ti si len kan hlon si. A khing a kekkuai le vetein a man khunnak a cem. Amah lawngte cu vanlam siarnak, Pathian ih siarnak ahcun Bawipa in in hman theinak dingah, Bawipa ih sunlawinak kan lak ih a lan theinak dingah, kan pumpak le innsungsang ah Pathian malsawm kan co theinak dingah hin Pathian lam ve thung ahcun Pathian in nangmah le keimah kan kekkuai ding kha Bawipa a tumtahmi a si. A kekkuaimi thil kha Bawipa Pathian cun a hmang ve thung a si. Minung cun a kekkuaimi thil cu kan hlon nain Pathian cun a hmanmi pawl hmuahhmuah Baibal khi von zoh aw, a kekkuaiter hmaisa ih Bawipa in a hmang ṭheu. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu Jonah bung 2 sung ihsin kan zoh ding. Cule kekkuainak timi hi Jonah ih nun kan zoh ding tikah Jonah hi Pathian minung a si. Pathian in a ko, a khua kan von zoh a si len Nazareth kiangte kan Bawipa Jesuh Khrih suahnak kiangte Gath Hepher a si ih milar zet pakhat a si. Amah hi curuangah a san lai ah hin mi hminthang milar zet pakhat a si. Sihmansehla Bawipa Pathian in a hman pehnak dingah hin cun bung 2 kan rung thlen tikah hin Amah cun a phur ciamco lo tla si men ding nain a kekkuai ta tengteng a ṭul. Curuangah Jesuh in tahṭhimnak a relmi cu Jonah hnak ih a nasa sawnmi hitawkah a um a ti, amah le amah a relnak a si. Curuangah Jonah hi mi nasa, Pathian ih mi hman, an kiangkap ah mi lar zet, nasa zet ih Pathian ih hmanmi a si ti cu a fiang si. Asinain Jesuh in a run tarlan tikah Jonah hnak ih mi nasa tiah Jonah hi a hril. Himi thawi pehpar aw in hitin von sim ka duh ih, Pathian fa kan si hnuah, Pathian mi theih kan si hnuah hin voi tampi cu kanmah lala hin Bawipa ih in hmannak, Bawipa ih in thluasuahnak, Bawipa ih in khaisannak kha kanmah ih tisanak, kanmah ih hngalnak le sualnak pakhatkhat in a dawnkham ṭheu. Hitin von sim ka duh ih, UN process hi a tam sawn cu tuihsun ah hin UN beisei le UN boruak ruang ih hitawk ih um kan si ruangah ram ṭha ih feh suak ding khin UN process ah registration neih ta a ṭul. Registration kan neih thluh hnuah ziang a ṭul ti si len RST kan phit ta a ṭul, ramhril. Kha lawng a tawk hrih lo, khati men in feh a ngah lo. Cumi thluh hnuah OPE, OPE thluh hnuah DHS, cumi thluh hnuah thisit, cuih si in si dawh ding tete a um lai ih, culen tinṭan kai a um lai. Cumi pawl a process pakhat hnu pakhat kha na ṭheh thluh lawngah khan kha na fehnak ding hmunah na feh thei. Cuvek cekci in na nunnak le ka nunnak khalah hin Bawipa Pathian in in hmannak dingah, in thluasuahnak dingah, kanmah hmangin hna a ṭuan theinak dingah hin Pathian hin kan nunnak ah kekkuai ding hin kan tonmi hmang hin in ko ṭheu. Hitin von sim ka duh ih, minung dan ah kan duh lo zetmi cu buainak, harsatnak hi si. Kan thlacam tam bik khal hi ruat rero ta sehla, sinpinak le tluannak hlir a si. Ka sim ṭheu, Bawipa, kan sungkua in dam loter aw. UN khal kum 10, kum 20 in bar aw, ti vek thlacam kan um dah liam ka zum lo. Kan thlacam tam sawn cu damnak, tluannak, sinpinak a si. Amah lawngte cu tluannak le sinpinak Bawipa in in pek tikah hin, cuih Bawipa in petu Pathian hnen ih lungawi thusim ih Pathian ṭihzahnak hin Bawipa in hruainak parah, in thluasuahnak parah hngalhngawng in Pathian hlat hi a ol ngaingai. Moses ih nun kan von zoh ta ding ih tawite in, kum 40 sung cu Izipt siangpahrang inn sung ihsi in, Izipt ram sung an san ih fimthiamnak sang bik kha Pathian a zirter a si. Annih an zirmi pawl kha a turu tuk lawmmam. Arts thu ti vek si, science, physics, chemistry ti vek si. An san ih fimthiamnak sang bikbik pawl kha kum 40 sung a zir thluh, zirnak a ṭha tuk. Amah lawngte cu a cahnak hmangin a mi pawl von bom a tum le vete cun Pathian in, "Na cak tuk ka lo hmang thei lo, na fim tuk, na ti thei tuk ka lo hmang thei lo," a ti. A tlan ih Midian ramah, Arabia, tui kan san ahcun Media kan timi Arabia si, Arabia ramah, Northern Arabia si. Cutawk hmun ahcun Pathian in kum 40 sung kha Moses ih nun a kekkuaiter a si. Minung lamah cun fit zet, tling zet in a thei aw nain, khai kum 40 sungah khan Pathian in mi ropi zet, mi thiam zet kha a kekkuai thluh ih, a kekkuaiter thluh ih, a mai lamah khan a hngilh thluh a si lo. Thiammi a nei nawn lo a si lo. Moses kha a thiam keel in, a theih keel in, a thiam a thei thluh ko nain, thleng awmi cu keimah a ti awtu, thiam zet, fel zet, cak zet ih a thei awtu kha zianghman ka si lo tiin a mai lamah a hmuh awk dan, Pathian a hmuh dan kha Pathian a thlengsak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cu lawnglawng ah amah le amah a cahnak, a thil ti theinak rinsan nawn lo um le veten Pathian a ko sal a si. Izipt ramah va kir sal dingin Pathian a kawh tikah cun a za vaw ih, cang thei lo tuk lawmmam hin a thei aw si, phuahlam a phunphun a tuah. Cutawkah ciah khan Bawipa in na tling a ti daih. Kan nunnak zalam tluan ah hin Pathian cangvaih dan le minung cangvaih dan hi a bang aw lo si. Kan mai lamah ziangtluk in kan thiam kan thei si khal len, Pathian hmaika ah zianghman ka si lo ti kan tiral thluh a si len, cutawk hmun ah cun kan pumpak le kan innsungsang khalah Pathian a rung hraw thei si. Pathian tel loin cangvai thei tuk, ṭuan thei tuk, hlawhtling tuk, thiam tuk ih kan ruah awk sung cu kan nunnak ah Pathian a cangvai dah lo. Kan von zoh peh ding ih a kekkuai lomi kan ti kei cu, a kekkuai lomi nunnak ahcun a tlangpi thu in keimah ihsi thawk in kan von zoh ding tuihsun ah kan kekkuai maw kuai lo timi ziangtin kan thei thei ding. A kekkuai lomi nunnak ahcun pakhatnak ah hngalnak a um si. Hngalnak a um, a pahnihnak ah maizawn lawng ruahnak a um. A pathumnak ahcun mah si bik ih thei awknak, ka si bik tinak kha ṭongsuah si loin sunglam ah cuti ruah awknak kha a um ih, a palinak ahcun a kekkuai lo tui nunnak ahcun mai thu lawng kha ṭha. Mai thu lawng, mai ruah dan lawng ṭha. Cumi kha na nunnak ah na um a si len Pathian in thlawsuah a lo tum rero nain a lo thlawsuah thei lo. Pathian in lo hman lo khaisan khal a tum nain taksa dan ah, thlarau dan ah, a minung na sinak ah Bawipa in a duh vekin lo hmang thei lo. A kekkuai lomi nunnak ah hngalnak a um, maizawn lawng ruahnak a um. Maw, kan sinpi tak ah, kan remcaan tak ah, kan nom tak ah midang an tuar khalle poi tinak um lo. Mah si bik ih ruahnak fim bik thei bik, midang ziang ih siar lonak. Cumi kha a um. Nain a langsuak lo nain min an rak hmu thei cumi kha. Min an hmu thei. Culen mai duhnak lawng thupi ruat. Cucu zawi nun ah kan hmu ti si len, Uzia ih nun ah kan hmu ih Sansiarnak bu hnihnak bung 26 cang 3 ihsin kan von siar peh vivo si len, Uzia Pathian in thlaw a suah zia le a hlawhtlin zia kan hmu. Kum 16 a si ah a pa Amazia a thih le vete in kum 16 te a si. Tuihsun ah kum 16 cu von zoh ta si kan lakah aw, kan fale pawl von ruat ta sila. Nu le pa tam tak tla cun nauhak a ruah ih kan ruah kan cei bawlmi si. Uzia hi kum 16 a si ah siangpahrang a ṭuan thawk. Kum 52 tiang a ṭuan. Baibal kan von zoh ding ih siangpahrang Sansiarnak uk hnihnak bung 26 cang 3 in cang 5 kan von zoh si le, a pa ih thu thlun in Pathian thu a thlun kulh sung cu a ti, Bawipa in thlaw a suah a ti. Pathian thu a thlun kulh sung a ti. Asinain kan von zoh a si len, Sansiarnak bu hnihnak bung 26 cang 16nak ah Uzia siangpahrang cu Pathian in thlaw a von suah taktak ih mal a von sawm ih a hlawhtling tuk ih ral pawl in a dai in an dai thei lo, an tham thei lo. Cule veten a hngal tuk lawmmam ih amah ih a tuah ih a tuah lo dingmi, a dai ih a dai lo dingmi kha mei ur thawinak kha tuah a tum thlang ti si. Cunah cun cuih thu an theih le vete in puithiam Azariah le puithiam dang 80 a tam ho kho. Puithiam Azariah le a dang 80 rori in biakinn sungah thawinak tuah dingin a ready thluh zo. Warning an ra pe ih, Uzia, nang in tham ding a si lo ho kho. Nang in a dai ding a si lo ho kho. Pathian na parah a thinheng ding suak lo lio a duh lamlam lo. A duh lamlam lo. Himi hi cu Aaron ih tesinfa pawl ih an tuah dingmi ho kho ti. A duh lamlam lo. A thin a heng ih, ti Baibal in. A thin a heng ih, Pathian ih duh lomi tuah lo ding ih ralrinnak petu, duhdawtnak thawi a simtu sawn riangri kha an parah a thinheng, cule veten Pathian ih kut a rung lang hngal ih a kekkuai duh lo, ka mawh ka pal a si khal a ti duh riai lo. Duhdawtnak thawi a simtu sawn riangri parah khal a thinheng le veten a calpa dar fangah Pathian ih kut phar in a run dai. Cule veten mithiang lo a si. A hna kha a fapa Jotham in a run ṭuan ih a run sawng ih a dam sung hmuahhmuah kha inn sungah kharhkhum in a um ih a thih tik khalah siangpahrang pawl phumnak ah an phum ko nain siangpahrang thlan ah an phum ngah lo. Kan zoh a si len Pathian in thlaw a suah, Pathian in mal a sawm, a tangdor kut sung cu a hnenah Pathian a um a si nain Pathian sunlawihnak pe nawn loin, Pathian mithmai hawl nawn loin, tangdor duh nawn loin keimah a ti le vete cun kekkuainak ding caan khal Pathian a pe ko nain a kekkuai duh lo le veten a dam sung kha kan zoh a si len a nung khawsuak nawn lo. A thih tiang rori in khatin kha a bu zuih ta a si. Kan zaten Pathian in in thluasuah ding hi a ready. Pathian in mal in sawm ding hi a ready. Asinain thla kan von cam ih Bawipa in thlaw in suah, mal in sawm. Kan pumcawmnak ah tla, kan hnaṭuannak ah tla, kan khua le kan ram ih kan ei ban lo, kan khua le kan ram ih kan sin ban lo, kan khua le kan ram ih dinhmun se bik khal Pathian in dinhmun ṭha in von ret le vete hin kan ṭong ah kan puar mei. Midang hrangah hnoksak ah kan cang mei olte a si. Cuti ti tikah hitawk ih ta si lo, hmun dang ta ka tinak maw? Keimah khal ka si thei, nangmah khal na si thei himi hi. Ziang ruangah ti si len, Uzia ih nunnak ah hin fiang tak in rung lang si. Kannih cu Pathian in in thluasuah ding hi a ready cia nain Pathian in thlaw in suah le vete hin cumi kha kan ralring lo pang a si len, va um pang kha ol tuk. Va um pang kha ol tuk. Aw. Ka thu ka peh ding. Jonah ih nunnak ah ziang ruangah so Jonah a tlan timi kha netabik sermon ah khan kan ngai. Pathum kan rel. A pakhatnak ah a nunnak hrang ruat in Jonah in a ṭih tiah mi hrekkhat in an ti ti kha ka von ti zo ih, himi thu hi cu a si bik lo ding. Ziang ruangah ti len, amai parah a tlak tikah thih khal a ngam ko. Keimai ruangah a si, cu ruangah tidai ah in thlak uh, ka thi men ding tinak ai kha si. Cu ruangah himi hi cu a nunnak ah thih a ṭih tuk ruangah Nineveh khua ah a va feh duh lo ti cu si ciah lo ding. Nain a hnuai ih thuhnih hi cu thil cang theimi si. A hnuai ih thuhnih cu ziang ha ti si len, Assyria mi pawl a hua. Mi huat neih hi a poi tuk. Mi huat neih hi a poi tuk. Zumtu ih nunnak ah a ngah lo lawlaw. Ziangahtile Assyria mi pawl hi hitin kan dungah khan ka sim nain malte ka von sim bet ding ih, Assyria Empire kan ti ding, lalram timi hin ziangtluk rei a awh ti si, kum 750 hrawng a awh, a rei ho kho. Kum 100 mei a si lo. Kum 750 hrawng kha a awh ih, BC 1354 hrawng ihsin fate zetin an hong cak vivo, an hong cak vivo. An tum vivo tikah an sualnak hi a rapthlak tuk ih zohman a dai thei len um lo. Cak tuk ah hin cun maw, hlawhtlin tuk ah hin cun maw, palh pang hi ol, annih khal hi zohman in an dai ngam lo. Culen annih kha anmai san lai misual bik, mi turu bik an si. Mi an thah ti khalah hin an that menmen lo. Kan dungah ka rel zo, an tawi sin fungzum an sawi, an kaa rori ah ban an phun. Cu lawng hman si loin an ral pawl kha mi hmuh hman rori ah an lei kha an nung lai rori an pawhsak ih, an nung lai rori an pawhsak. An lei an virhsuahsak. Cu lawng hman si loin an ke an tansak, an kut an tansak. Cang thei loin khatikhat an tuai ah an thih tiang an vun an lip ih phar ah tla an tar. An timi cu Assyria mi pawl in huatu, in daitu cu hi vek hin an si ding tiah mi an ṭhihṭhaihnak a si. Curuangah Assyria in Israel ram maw pakhatkhat a zoh thlingthla ti cun a khurh rori in an khur. Curuangah hin Jonah hin Assyria mi pawl hi Israel mi pawl hrangah ṭihnungza an si ti hi fiangten a thei. Ruangah hin Pathian le mi ngaidamtu, mi duhdawttu a si tikah ka va sim pang ahcun an lung an thleng ding ih Pathian in a zuah pang ding ti kha phang ih curuangah a feh duh lo. Huatnak. Voi tampi cu kan thinlung ah mi huatnak a um le vete hin Pathian ih in pekmi hnaṭuan kan ṭhulh ṭheu si, kan ṭuan thei lo. Ralpa Satan khal hin a hmang zet si huatnak hi. Kawhhran sung khalah mitkem awknak, ngai awk lohnak, ṭuanpi lakah maw, veng lakah, home cell lakah a um le veten Satan a hrolh ṭheu si. Satan thang si kha. Cule a pahnihnak ah cun ziang ruangah a feh duh lo ti si len Pathian duhdan hnakin amai duhdan a ret tum sawn. Jonah in fiang tak ih a theihmi cu Pathian cu duhdawttu Pathian a si, midik Pathian a si, dik lohnak hrimhrim a zoh men lotu a si. Curuangah misual tlunah cun thuṭhentu a si. Curuangah Pathian in thu a ṭhen ding a si len Assyria hi Nineveh khuami pawl tluk ih thuṭhennak cotlak an um lo. Curuangah Pathian cu midik Pathian a si ruangah a ral pawl hi pawl hi cu a mi pawl ti duhdahtu hi cu Pathian hin a hrem tengteng ding, hrem an phu tuk ti khan kha a ruat. Asinain Pathian in len cutin a ruat ve lo. Pathian in le Israel mi pawl a duhdawt vek thotho in Assyria mi pawl khal a duhdawt thotho cu. Curuangah va feh awla an sualnak va theihter aw ti kha a simmi a si. Amah lawngte cu hitawk ah hin Jonah hin piahtana a nei si. Piahtana phun hi a nei. A piahtana phun khat cu an ral pawl a hua. Thi thluh seh duh. A pahnihnak cu amah a kotu, amah a hmangtu, amah a umpitu Pathian ih thu kha a duh lo, a lungkim thei lo. Hol tak ho ka aw himi hi. Kanmai phur cin, kanmai paih cin, kanmai duhdan zawng cin ih Pathian thlun hi ol tak si. Hinah hin Jonah hin Pathian thawn piahtana nei thlang. Syria mi pawl thaw lawng si lo, a thlahtu Bawipa thawn piahtana an nei thlang. Curuangah Pathian thu kha a el ih a tlansan si. Cumi kha a feh duh lonak san a si. Curuangah Jonah ih nunnak ah a kekkuai lo a si len a hlanah Pathian rak hmang zet ding. Jonah hnakih mi ropi sawn, a tum sawnmi hitawk ah a um a ti tikah Jesuh amah le amah relnak si. Cutlukin Jonah hi a rak lar ko nain Pathian hmang thei nawn lo. Ziang ruangah maw? A hmangtu ding Bawipa thaw an karlak a fel lo si. Kan nunnak khalah Pathian in rak hmang zet zo tla si men ding. Pathian in rak khaisang dah zet tla si men ding. Pathian in rak thluasuah zet tla si men ding. Asinain a pehpeh in Bawipa in hruainak dingah, Bawipa in hmannak dingah cun kan nunnak ah Bawipa in a dum a ti le yes kan ti thei a ṭul. A var a ti le yes kan ti thei a ṭul. Jonah amah rori khal hi Pathian a kekkuaiter a ṭul. Cule veten kan von zoh a si len bung 1nak ah Jonah cu a tlan cih hngal ih kan theih bangtukin Nineveh hi tui kan san ahcun khuitawk ah um ti si len Iraq si. Tui san ahcun Nineveh hi Iraq si, Nimrod ih rak dinmi a si. Culen Joppa timi hi tu ahcun Jaffa tiin a um, Tel Aviv, Tel Aviv kiangte a si. Jaffa ti a si. Jerusalem ihsin Joppa kha kilometer 64 a si. Naite a si. Cu ihsi in Joppa ihsi khan Nineveh hi peng 500 ihsi in 550 karlak hrawng si. Hrekkhat in 500 an ti, hrekkhat in 550 an ti. Naite a si. Curuangah Pathian parih a lungawi nawn lo tikah, Pathian ih thu kha a ngai duh nawn lo tikah, a thei ko nain Bawipa in a hmang thei nawn lo ih, a umnak hmun a khua ihsin khui ah a feh ti le Joppa a vong ṭum ih, Joppa cu tipi thuanthum kap sumdawnnak lawng phunphun an tonkhawm awknak hmun a si. Cutawkin Nineveh ah hong so sehla cun naite peng 550 hrawng a si ko nain, cu ihsin peng 2500 anmai san lai ahcun khualtlawnnak hla bik a si. Tui kan san ahcun cumi cu Tarsis a si, Spain hi si. Spain hmun ah a va tlan. Khami tiang ciah ka von rel duhmi cu ziang ha ti si len, Bible kan von zoh tikah Jonah cu a kai so, a feh so ti lam kha um nawn lo. Pathian thu a el ih Pathian parih a lungawi lo le vete cun ziangtin a um ti si len, a ṭum ih Joppa ah, Joppa ihsin lawng sungah a vong lut, a lut thuk deuhdeuh, a lut thuk deuhdeuh. A thlennak kipah khan duhdawttu Pathian cun a dawi thlun ih harsatnak buainak in a hmang. Ṭongkam dangin kan rel a si le Jonah bung 2nak hi Pathian ih nunsimnak a si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, harsatnak buainak kan tonmi zate hi Pathian ih nunsimnak cun si thluh lo. Leilung tlun a ron kentel vemi hrimhrim leilung tlun kan um hrih ruangah Pathian in kan tuar in sianmi um. Asinain Pathian minung, Pathian fa, Pathian ih duhnak kan thei keukeu cing ih kan tlansan tikah, ziang siar lo ih kan um tikah hin Bawipa in kanmah ah hna a ṭuan thei nawn lo tikah thluasuah pe in tum nawn lo. A hnen ih kan kirsal theinak dingah hin Pathian ih nunsimnak, fungfek, buainak, sinpi lonak, dam lonak, tluan lonak, hlawhsamnak hi rong ṭheu. Kan von zoh a si le khon Jonah hi nunlem rori in a nung. Nunlem rori in a nung. Khuitawk ah kan hmu ti si len Jonah bung 1 cang 9 khi tuihsun ni ah hin mi tampi kan si men ding ho kha aw, ka ron siar ding, kan ngai hman ding. Anih in an hnenah, "Keimah cu Hebru mi ka si," kha Israel mi ka si, Hebru mi ka si. Tifinriat le khawvel tuahtu van Pathian Jehovah ṭihtu ka si, tiah a ti. Jonah amah cun ziangtin si, Pathian ṭihtu ka si, tiah a ti aw nain, Jonah hin Pathian a ṭih ngaingai maw? Cuti ah cu si tuihsun ni ah. Kanmah le kanmah cu Pathian ka ṭih, Pathian ka duh, Pathian ka thei. Kawhhran ah hruaitu ka si, pastor ka si, kan ti aw men ding. Jonah khal hin maw Pathian ṭihtu ka si a ti aw. Nain Jonah in Pathian a ṭih ngaingai maw? A ṭih lo ho kho aw. Nun lem si. Jonah in Pathian a ṭih maw? Ṭih lamlam hlah. Amai duhnak sawn si. Pathian ṭih timi cu ngaiten ti le Pathian thu thlun kha si. Thil dang zianghman a si lo. Pathian ih thu kha thlun kha si. Pathian a ṭih maw ti si le ṭih lamlam hlah, a tlansan a si. Voi tampi kan nunnak ah kan nuncan ziaza, cu sin kan tuahmi, Pathian ka duh, Pathian ka thei kan ti ko nain Pathian ṭih thawkhan kha a mil lomi tampi um ṭheu si. Jonah nun lem in a nung, Pathian a hmu keukeu. Kan von zoh a si len, bung 1 a cem tiangah khin Jonah khin Pathian khi a ko duh miah lo. Midang parah cun ka mawh a ti ko. Pathian hnen ihsin ka tlan ti khal Pathian a ko duh miah lo si. Curuangah Pathian hin ring zetin a kawh ṭul. Hitin Pathian thu thiam zet C.S. Lewis in a ti. Pathian in kan nomnak hmunah kan sia le ṭha theihnak sungah hurhuk in in bia. Hurhuk cu ngai nuam cu si lo sawm. Fala le tlangval karlak von hurhuk tla cun si lo sawm, hurhuk ih von biak awk cun dan danglam kha a kawk cu. Kan nomnak hmunah cun Pathian hurhuk in in bia ti. Asinain harsatnak sungah cun ringpin in ko a ti. Harsatnak sungah ringpin in ko. Tuarnak hi Pathian in kan nun in ṭhangnak a si a ti. Ruangah Pathian ih thu kan thei, Pathian duhnak kan thei nain Pathian thu kan thlun peh lo tikah hin Pathian in mal in sawm khal le in mal sawm thei lo, in hman duh khal le in hmang thei lo. Curuangah cun Pathian ih nun simnak kan hnen a rung thleng ṭheu. Hebru bung 12, cucu cang 6 thla kan von zoh a si len, Pathian in a duhdawtmi a fa pawl cu nun a sim ṭheu a si. Zo vek pa khal in fatak a simi tlunah cun fate ṭha seh, hman thei in um seh, pitling seh ti duhsaknak thawn nun sim keel a si. Asinain fa a si ko nain nun simnak a tong dah lotu cu fatak si loin sawn nan si tinak a si a ti. Khatlam zawng in kan rel a si len, Pathian in kan nunnak khalah in hman theinak dingah hin cun kan lung a ruh, kan tlan, Pathian thu kan thei ko nain kan pial vivo si cun tuarnak a rung thleng tengteng ding. Mi pakhat ih thusuhnak mak taktak hi ka tong thei khop mai. Thil pathum thusuhnak mak tak ka tonmi ka von lo ruah ding. A pakhatnak cu ramdang ihsin a ummi si, khawsia in a tibuai. A buaithlak khop mai. Khawhar inn ah a va riahpi ih a ih zawngah khan a sangka kha a von khar thluh nain ṭhuk a ong cingcing. Zinglam nazi 3 a si ih, it that thei lo, annih lamah cun in rak call ih thla kan camsak ih, hiti hin tin, tibuai va, a buai nasa. Thla kan camsak. A rualpa khaan ah a netnak ah cun kha a va king ih a rualpa thawn it tlang ih, amah cu ti nawn loin a rualpa kha ih thah zik zawng le sangka cu an hren ko nain ih thah zawng le ka rualpa ih puan a pot cingcing a ti. Kan it that thei lo a ti. Piahtana pakhat. Cuihsin piahtana pakhat le cu ka nun a beidong tuk ih Pathian hin kei hi in duhdawt pei maw timi si. Duhdawte, Pathian in in duhdawtnak san Jesuh Khrih in pek timi hi Pathian in ziang hmuahhmuah hnakin in duhdawtnak a sang bik a si. Leidan ih sum le pai, sui le ngun himi kan co lo a si khalin Pathian in in duhdawt ti a fengnak cu Fapa Jesuh Khrih in pek hi si. Nain Pathian in nangmah ah lo kekkuaiter duhmi a nei si, tiah ka rak ti, thla ka camsak dah. Pakhat thusuhnak ka don lehmi cu, Siapa, kei hi ka piangthar cun ka ngai aw ko. A hlanah tla Baibal tlawng tla ka kai. Culen Saya pawl tla ka rak thlun ve rero. Asinain zu ka ron in tikah a cang le khon khawsia vek hin in ti buai vek hin ka thei ih, mi piangthar kan si hnu ah te hin cu vek a um thei maw ti kha in sut. Mi piangthar kan si hnu ah te khawsia ramhuai in ti buai thei maw? A phi duhmi cu ka thei, ti buai thei lo ve ti kha phi duhmi cu a si ko nain cutin ka phi lo. Ka ti vemi cu Job kan von zoh asile Pathian siannak hnuai ah Satan in nasa tuk in a nunnak a tham. A nunnak a la lo fangfang si. Satan in nasa tuk in a tham a dai. Kan Bawipa Jesuh Khrih Matthai bung 4 kan von siar asile thlarau khat in a um ih thlarau in a hruai si. Cu laifang rori khalah Satan a thlem ngam. Ka von sim pehmi cu mi piangthar zumtu na si, na hmaiah tur a um ih tur a si ti khal fiang tein na thei keukeu ih nawl ah ziangtin ha na um ding? Pathian in cu na tur kha hna ṭuan lo na tuah na zum maw? Zum lo. Cutiah cu si. Pathian cu in duhdawttu a si. In bawm, in thluasuah dingin, in hmang dingin, kan innsungsang nun a sunlawinak ah hmang dingin a ready nain, nangmah rori in Pathian fa na si hnu khalah Pathian na dungtun hrim ih sual na tuah hrim a si ahcun Pathian a kham lo lawlaw si. Zu na in asile zu ih a thlenpitmi, zu na hril ruangah zu ih a thlenpitmi ziang maw? Innsungsang buainak, khawsia tlan lo ti buai kei cu ziangah maw? Na hril si, Pathian lo kham nawn lo. Na hril ruangah khan kha na hril vekin kha na par a rung thleng a si. Nain na nunnak ah Pathian na duh ih sual na tlansan ih cumi cu Satan in a rung lo dai tumsa Pathian a lo bawm kei cu. Asinain nangmah rori in na duh lo ih na el hrim ruangah piangthar 10, 100 khal si aw, Satan a lo ṭih lo lawlaw. Jesuh hman a thlem ngam ahcun kan Bawipa hman a lo ngam tuk, na nun a lo ti buai thei tuk. Curuangah na nunnak ah a phunphun a lo hnaihnok ding. Asinain Pathian thu ah na um, sualnak na tlansan, Pathian na ngaihsak a si ahhin cun Moses kha a thih tikah Satan in a ruak kha lak a tum cu. Khatawkah an karlak thu ah Michael in a ti ngam lo ih Pathian in lo kawk seh a ti. Satan cun phang hlah, na thih hnu khalah, tui na nun khalah hin na nun lo siatsuah ding a tumtahmi a si. Ziangah maw, Johan bung 10 cang 10nak ah Satan cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawngah rukru a ra si a ti. Ruangah nangmah rori in Pathian thawi nun na hril lo cun mi piangthar 10, 100 khal si in zu in aw, si tham aw, zu ih a suahpimi buainak na innsungsang ah a thleng tengteng ding. Si ih a suahpimi buainak a thleng tengteng ding. Pathian fa na si khalah, ka si khalah. Nain Pathian kan hril ih Pathian kan duh asile, Pathian kan hril ih kan duhnak vek cikcin Bawipa ih thluasuah malsawmnak khal kan pumpak le innsungsang ah a thleng ve ding tiah ka rak ti dah. Hinah Jonah ih nunnak khalah hin kan zoh asile, ziangti zawng khal in Jonah hi keimai ruangah an buai ti khal hi a thei. Asinain Pathian a ko in a ko duh lo. A netnak ah kan von zoh asile, bung 2 cang 1 cin ciah a tawpnak ah Jonah cu ngapi pum sungah ni thum le zan thum a um a ti. Ni khatnak ah Jonah hi kekkuai lo ho kho aw. Ni hnihnak ah a kekkuai lo ho kho aw. Ni thum le zan thum a um hnuah a kekkuai. Pathian in Jonah hi a duhdawt. Jonah hi hman a duh. Jonah hi a ko. A tlam a tling lo. A tlan. Thlisia in a dawi. Pathian in a that lo. Thinsau tein a hngak. Asinain Jonah a banvar in Pathian a pot nawn lo. A theihthiam theinak dingah thlisia harsatnak, sinpi lonak a kiangkap ah a thlenter ih, amah ih lungsuak rori in, "Bawipa, ka cem a si, ka pal a si na hmaiah," a ti ding hi Pathian a hngak si. Na nunnak le ka nunnak khalah Pathian in in duhdawt tuk ih thluasuah malsawm in pek ding hi a tiam. Asinain voi tampi cu kan nunnak ah hi cu Pathian kut a si men ding e. Ziangah so ti hi Thlarau Thianghlim in in theihter caan khalah ziangah siar loin kan namnuai ho kho. Curuangah Bawipa Pathian in Jonah khal hi ni khat ah a tham lo. Ni hnih khalah ka von ruat ih von ruat hnik uhsi, kan zaten ngapi pum sungah kan vong tlawng duak ding von ruat hnik uhsi. A hlanah khan cun zalen zetin boruak thiang nuam tak kha a hip ding kha si. Asinain tuah cun Jonah Pathian a duhdawt zia kan hmu hinah hin ngapi kha a rak thlah ih ngapi pum sungah hmin ding ko in thil kan uam cu maw, thawsuak thei lo, pawt thei lo in ni thum ni li uam cun maw, a ngaingai ten ti le kan uammi pawl khi an pungsan khal, an rong an zawng khal a dang tluk si. Mai pawl uam hi a thaw an ti, cule hardamnak hrangah a ṭha an ti. Uam dah te nan um maw? Voikhat kha Sasui in tui kan inn ah khin a Sasui um lai kha si, in rak do dah cu hardamnak hrangah a ṭha tuk an ti. Anih cu Sasui cu uam thiam ih a thaw zet cu. An feh hnu ah khan, Sasui in do ta kha hardamnak hrangah a ṭha. Ka uam ve. Zarhkar khat ka uam ih a cini thlah le ziangziang kha ka thiam ve si la. Ka von in tum cu khi a rak rei tuk zo si ding. Ka in thei lo. Thil suak lo in ni hnih, ni thum, ni li, ni nga kan uam ahcun a boruak dang thluh. Pathian in kekuai dingin Jonah hi ni thum le zan thum a uam a si. Thawthawt a har ding zia pakhatnak ah thawthawt a har zet ding. A lung le fim kerker. Zuri a si lo cu te, siri a si lo cu te. A cucu zalen zetin a feh thei nawn lo cu maw? Ziang a si. A thli parah, a lawng thli par ih Titanic vek ih ban hon thlir tla hi cu a hla tuk. Com teu teu hiti lo um ding ka zum. Hi lam le hoih theih lo, hi lam le hoih theih lo. Ni thum le zan thum a kim lai hlan lo cu a lung a ruh zia hi Jonah hi Pathian a ko duh lo reng. Pathian minung taktak na si ahcun Bawipa Pathian in a hnen ihsin na pian le lo thluasuah a duh hrih lai, lo malsawm lo hman a duh hrih lai ruangah midang a ti mei lo, thinsau tein a lo hngak ih harsatnak pawl a run thlen ding. Kan Baibal ah kan von zoh peh a si len, Fapa tlanhlo thuhla hi Luk bung 15nak kan hmu ih a cang khatnak te khi von siar hman uh, mi tampi in kan siar kan men ding. Cang khatnak ah kan von zoh a si len, milian pakhat a um ih, culen fapa pahnih a nei ih, a fapa pakhat cun, "Ka pa, ka ro i pe aw," a ti. Culen a pa in a pe a ti, a fapa nauta sawn lawng a pe lo. An unau hnih in kha an roco ding kha a pe veve a ti. An roco ding a pe veve ih a nau sawn cu a nei zo, a duhmi a ngah zo, cule vete cun a pa a mang nawn lo, a tlansuak cih hngal si. A pa a mang nawn lo, a duhduh in nuam a va tawl ih a pa ih hnen a ra thlen kir sal theinak dingah hin lamzin dang a um nawn lo. Harsatnak thlisia thotho in a dawi ṭul. Pakhatnak ah pampi a va tlannak hmun ah thleng. A netnak ah cun zianghman a nei nawn lo ih a hlawh aw ih a hlawh awk hman ah khan kha hnasang a ṭuan nawn lo. A netnak ah cun cemral retret dingin khuitawk a thleng. Vok rawl, vok ih eimi be kha daw in a um a si. Cutawk hmun cia ah cun a lung a hong fim a ti a si. Pathian in mi a hman zik tikah hin kanmah in kekkuaiter hmaisa. Kei tla Pathian in Malaysia hin voi tampi in kekkuaiter ho kho. Mai thuhla rel hi ka duh tuk lo nain tuisun ka sermon dingah hin run kan hi ka tum ve rero nain Pathian in kan mualphonak rel tla hi a ṭha ti si ding ka run lo ruah ding ih Malaysia ka ra thlen kha 2011 December ni 24 ka ra thleng cu Christmas Eve zan ah. Culen tumcia tel loin kha ka tlunnak ding thu ah piahtana ruah ka tang ta. Culen 2013 ah khan Evan ka run siau ih ka ngah lo. 2014 in Pathian in LCF ah khan Evan post in Pathian hnaṭuannak ah telter dingin, tel thei dingin in zaangfah. 2011, 2010 hrawng kha ka thinlung tlang a sang zet si. Ziangahtile Philippine tlawng ṭha, Philippine ka tlawng kainak hi tlawng ṭha si cu Philippine ah. Kan Laimi tampi kai an tum nain minung malte lawng an kai ngah. Entrance kan sung cingcing, Mirang ah kan tla cingcing. Kei tla ka rak tla dah. Semester khat ka ngak ih zaangfahnak in ka ong ngerngau. Curuangah Philippine Bible tlawng kan vun kai ṭheh hrawng kha tlawng ṭha lei kan kai ngah. Thinlung ah hin hngalnak tlang a sang a si. Hinah khal kan ra ih thiam bik thei bik vek tein thinlung ah hin a um si. Tling bik vek te hin ka ruat aw. Mirang ṭong khal tlawng ṭheh pek ti kha cu a ngam aw khop mai. Ka khal ih a ngaih zet si, a suak ve zut zo. Curuangah thinlung lamah hin Pathian thu kan zirhnak thawn tlawng ṭha kan kai phah thaw hin hi kei hnak hi tling tein um cuang ding maw si timi kha thinlung a um. Pathian in cumi kha a duh lo. Zianghman na si lo, Henry. Ziang khal na si lo ti kha Pathian in beidong ko in in tuah ta. Kum 2 sung ka hngak, 2012 le 2013 kha. Khai sungah hin Pathian in nasa tuk in in kekkuai. Remcan lonak, sinpi lonak dang zate thawn in kekkuai. Pathian hnaṭuan hman hi ka colhsan ke maw ti tiang kha ka thinlung ah Glass Pack Company ah ka ṭuan ih ka lut thuk tum vivo. Nain ka thinlung sungah hin von lut thuk dingin le diriam thei lo. Pathian hna von ṭuan dingin le sangka a khar aw. Ziangah maw? Ka kekkuai lo cuteh. Thiam thei in ka rak ruah awk tikah khan Pathian in hmang thei lo. Cule veten 2013 Doctor Timote Sui Lian Mang tawk a rak ṭum khan mang lai ding. Cabu tla tam tak in rak sum ih khami hlan kha cun a ra ding ti ka theih khan, ziang kha lo len ka feh peh thei nawn lo, Bawipa. Ka hnaṭuannak hmun Glass Pack ah na rongbawl le ka thlah thei lo, na thu buaipi le ka thlah thei cuang lo. Keimai lamah hin Bawipa a fel lomi, a dik lomi um si len in theihter aw, ti Pathian in kekkuaiter thluh. Cule vete cun a hmai kum ah khan, tikhan Pathian in sangka in ron onsak ih nan lakah tling lo zet cing nan ngaidam cop in tuisun ni tiang Pathian hna ka ron ṭuannak a si. Kan nunnak ah hin Pathian in kan thiamnak, kan theihnak, kan zirhnak kha zianghman a si lo, a tinak a si lo. Nain kanmai lam in cumi kan hmuh tum ih, kanmai lam in cumi kan ret san ih, cumi par ih Pathian cangvaih ding tum cu Pathian a hai lo lawlaw si. Kan thiam paoh, kan theih paoh le zianghman kan si lo kan ti theinak hmun ah khan Bawipa ih zaangfahnak hi a luangliam ringring. Tahṭhimnak pakhat te ka ron rel ding ih, cutiin kha ka ṭong ka ron khar phah vivo ding. Nan rak theih dahmi si maw? Japanese art hminthang zet, a hmin kha Kintsugi ti vek maw si ding? Maw, Kintsugi ti sawn ha si ding. Cumi a sullam le himi hi leilung tlun ah Japanese art hminthang zet si. Nan theih lo le rak hmin sin uhla, Google ah zoh la, tuah cun zoh hlah uhla. Neta le nan zoh ding ih a hmin kha Kintsugi ti si. Kin timi cu sui tinak a si. Cule sugi timi kha join ti si, peh tinak a si. A umzia sawn cu ziang ha ti le sui thawi pehmi tinak a si. Sui thawi pehmi. Cumi cu ziang ha ti si len Japanese art lam ih kutzung thiam zet pawl in a kuaimi beel khukheng kha sui rong thaw in an thiamnak thaw in mawi ṭha zetin kha cumi kha thiam zetin an a kuai zomi kha hitin an peh sal. Cumi kha sui rong in an von peh tikah a khing a kuaimi khi zoh sal tikah khan kha style mawi zet ah a cang. Cumi kha Kintsugi ti si, leilung tlun ah a lar zet si. Hiti von zoh tikah a khing a kuai tektek nain sui in thiam zetin anmah lam art technology thawn ṭangkawp in an von tuah tikah a khing a kuaimi kha a mawinak le a style-nak ah a cang. Cumi kha tlin lonak, tlamtlin lonak khal hi beidong ketkuainak zawngah si loin a ṭha zawngin thil hi a her thei ti hmuhsaknak ah annih cun Pathian nung an thei lo nain kha cumi kha an rak hmang. Nangmah le keimah ih nunnak khal sual ruangah a si men thei, kan thungai lonak ruangah a si men thei. Kan nun kan ralrin lo ruangih thil pakhatkhat ruangah kekuai thluh in ruahsannak hloh khop tla kan si men ding. Tufang rori khalah hin hrekkhat cu Jonah bangtuk in pil vivo lai tla nan um men ding. A liamcia nan nun ngai tla nan um men ding. Nan nupa nun ngai tla nan um men ding. Na hnaṭuan hlun ngai tla na um men ding. Thuk zet ih pil, minung lam dan ah, khai, ka parih thleng hi cu a na tuk lawmmam aw, ka tuar thei lo tiin pakhatkhat ruangah a kekkuai rero tla kan um men ding. Cuih Japanese pawl in a kuaimi beel maw kheng kha an thiamnak thawn sui mawi tak ih an tuah sal vekin nang le kei kekkuai zo nun khal hi, Bawipa, nangmah lo hi cun tuah theimi zianghman ka nei lo. Ka nunnak ah hin ka duhnak si loin na duhnak run lalter aw. A ṭul asile in kekkuaiter sinsin aw. Ka nunnak ah thleng na duhmi in thleng sinsin aw, tiin Pathian hnenah na sinak nak vekin na tlulut asile zianghman lo kha Bawipa Pathian hnen na thlen tikah mi hleice, mi cungcuang ah, mi thar ah Bawipa in rak lo tuah sal ding a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi ciah cu Jonah ih a tuahmi a si. Jonah cun ni thum le zan thum hnuah hin cun training a kai ngah. Thla a cam ih a thlacamnak thu pawl khi von zoh ta sehla, vansannak sungah a ti, vansang in a um. Cu ihsin mithi khua ihsin a ti lala a thlennak kha, nangmah in tipi thuk sungah i ret a ti. Tipi laifang, tidai tla cun in nen ih tipi thuanthum tawne ah ka vong thleng. Ṭongkam dangin kan rel asile, tipi thuanthum tawne ih vong thleng zo timi cu Bawipa na tel lo cun ka cem a si, ka tlan paih nawn lo. Nangmah lo cun Bawipa ka cem a si. Tlannak ding ka thei nawn lo, tuah ding ka thei nawn lo. A thuk bikmi tipi thuanthum tawne ka thleng zo, a von ti le vete cun Pathian hnenah a au suak ruangro ih Pathian hmai a von kekkuai le vete cun thil pathum a tuah. Bawipa, hitin a ti, na hnenah lungawinak hla thawinak ka lo pe ding a ti. A pahnihnak ah ka thukammi cu ka kimter ding a ti. A pathumnak ah rundamnak cu Bawipa nangmah ih ta a si, tiin Pathian kha harsatnak sung ihsin Jonah in a kawh ih a kawh duh nawn lo, nangmai ruangah ti a ngolsan kha a netnak ahcun Bawipa a ko sal ih Bawipa Pathian in a kekkuaiter thluh hnu ah hin cun tawk a ti. Cule vete cun ngapi kha a fial ih Jonah leilung parah a luaksuak timi kan hmu si. Tuihsun caan ah duhdawtmi unau, Pathian in a sunlawinak ding hrangah in ko, kan parah tumtahnak a nei thluh si. Asinain ziang ruangah so lamtluan ih Bawipa in in thluasuah in khaisan rero lai ah hngalnak maw, sualnak maw pakhatkhat ruangah Pathian ih hman theih loin, Pathian ih thluasuah theih loin kan pumpak le innsungsang kan buai ding. Jonah vekin lunghak zetin thei keukeu cingin tlan duh hlah uhsi. Pathian hnen ihsin tlannak a um lo. Ngapi pum sungah Pathian a rak thleng hmaisa. A thuk bik hmun khalah Pathian a um hmaisa. Jonah in, Bawipa, ka cem. Tuah hin cun i fialnak ah ka feh ding, tuahter aw, tuahter in duhmi, tuah aw in timi ka tuah ding. Nangmah ih duh dan dan in in khit aw, in cai aw, tiin a nun pumpi Jonah in Bawipa ih hnen a hlan le vete cun Jonah ih nun a cem zomi kha Bawipa Pathian in a ngaidam sal ih Bawipa Pathian in ruahsannak nung a pe sal ih Bawipa Pathian in a thuam thar sal ih a thluasuah sal a si. Tuihsun ni ah Bawipa in harsatnak buainak hmangin a lo kawhmi nan um maw? Fate maw, nupi maw, pasal maw, mah rori maw, pakhatkhat sinpi lonak hmangin a lo kawhmi nan um maw? Khakha Bawipa in na nunnak ah a lam hoi ding ih a lo dirhcaihnak khal a si thei a si. Curuangah kan nunnak ih harsatnak a ummi pawl hi beidong ih siaruah tuar tuar cuahcotu si loin Bawipa ih hnen sawn ah Bawipa ih lam hoi ih a tak rori Jonah bangtuk in kekkuainak phen ih Pathian thluasuahnak cotu kan si theinak dingah Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi.